Prezidente Repúblika konsidera desizaun sosa kareta-foun ba deputadu sira la'ós problema boot iha Timor-Leste. Polémika kona-ba desizaun Parlamentu Nasionál atu sosa kareta-foun 65 ba deputadu sira ho montante tokon haat resin, sei kontinua sai diskusaun públiku entre priviléjiu ka nesesidade ba servisu deputadu sira. Aleinde ne'e, estudante universitáriu sira mós kontra desizaun sosa kareta-foun ne'e, husu atu kansela prosesu akizisaun ne'e, no tenke fó uluk prioridade ba moris di'ak povu nian. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten, estudante sira iha direitu atu halo protestu, maibé nia konsidera desizaun sosa kareta la'ós problema boot iha Timor-Leste. Ne'e sira-nia direitu, la'ós primeira vez sira halo kleur tiha ona ne'e. Ba ha'u ne'e la'ós hanesan be problema númeru um rai ne'e nian. Se estudante sira hakarak kontribui maka'as para hadi'a programa governu nian ka orsamentu jerál, di'ak liu hateke haree ba estuda ba orsamentu hira mak ba viajen internasionál, ba membrus governu sira, deputadu sira, orsamentu hira mak ba edukasaun, ba saúde, ba agrikultura. Ne'e mak boot, la'ós be sosa Prado. Maibé Prado ne'e, ha'u la hatene se Prado ne'e atu halo saida, se atu fó ba deputadu hanesan be nia mak na'in, ne'e ha'u la konkorda. Se atu entrega ba Parlamentu, depois kuandu sira presiza ba foho, lori, klaru, ne'e iha direitu. Se lae, deputadu hakarak ba halo inspesaun ka vistoria, monitoramentu iha foho, ba oinsá. Mas ne'e, para ha'u la'ós problema boot ida, ha'u lakohi lakon fali tempu debate ida-ne'e. Antes ne'e, Parlamentu Nasionál justifika sosa kareta-foun tanba kareta tuan sira aat no kustu manutensaun aas liu. Tuir dadus ne'ebé iha, orsamentu ba akizisaun viatura ne'ebé alokadu hodi sosa kareta-foun unidade 65 ba deputadu sira hamutuk tokon haat resin, no prosesu atu sosa kareta ne'e iha ona Komisaun Nasionál Aprovizionamentu hodi hein prosesu ba konkursu públiku. Derek Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.